Bogijan Forest Beat account atum kanghu athengpi kenep long. Karbi Anglong angnam alir acham kelirseng abolon nangvirbomlo athe arnivang Karbi Anglong angnam athengpi kejor kanghu ingtonte pinlang. Towe ajo thengpi kanghu atum langroi suding vangbomlo pu joijoi pen birta longsi Chopangthang langroi akung along tonsi sita keton adim paleledet adap kangthang apor porphai 4 malom langroi akung suding kiri kakhuruk pasiklo. Porphai 6 ra chitim apor kaipho aphang thengpi poma thengpi lapen bonsum athengpi karthang aphang koklok. Karthang theklongsi aphan along mom erchak langdamlo Chokihola Siamghat pu adim si longlo. Labangso asai kedeng Bogijan Forest Beat account Deputy Ren Kangbura Teron lapen ari asangho atum si kenep longlo. Labangso athengpi kadokave kebi 120 bak doji, hithi kulat ador ateng ke sika 25000 doji pusi pachinipon. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Sir, nanglitum thengpi kenep long pu aputhak nangli thanponji ma? Non kene te nelitum la kai eson he regular night patrolling duty damlo. Lapen masi ho la sanglang adolong aber pen pu lang pen bom aphi ke khobor longlo, pi kevanji do pu, mane mane joi joi atum chethan he. Amatsi lang chari dunbom, lang chari dunbom, towe jo pangthang, amat Siamghat si pangthang dam raklo. Adap si ako Sanglanghat pen, oh, ta sorry, hala Siamghat pen ako langthak anatthu vangbom vangbom ladak la Sanglanghat along an lang. To langroi ari along theklong loklo. Amat aron ateng pen pini lo sis lo vanlo dak dum office campus an chevandetlo, monit atum ke kat-etlo, monit abang itum lilunde ko pensi bang kat-et mati. Aphan kevanbom ajat tong kepuridun ma? Aphan patu tekang-etlo, langroi ari ri along hai mam or tekang-et ma monit kat-etlo. Hum kam adune? Hum thom. Konat pen kevan athengpi lo la, di kachini ateng ke? Than bang chininedetlo ke, mathe ho. Tadi la nangli, oh, nangli kachini ateng ma? Hala kachini ateng te athak, langthak, chini langthak pen lo hevan bang, aber ponbom holo. Konat along pen ekai kai ateng te ho la. So kupunya ho la thak amen hai ko. Along pensi dulu lahai jo pen po. Sita monit avedetlo po, unclaimed tangdetlo po, claim avedetlo si. Chininedetlo, amuk along pensi kevan po. Kopi pi athengpi ne? Athengpi ke sak jali jana bogi poma do, bonsum do. Anke sam kothal. Lason son thom lo mix. Kebi an bak do ne laso thengpi, an hum thom pen? Thom pen ko-an bak do pune approximately hoito 150, 120 bak doji ko. 120 kebi bak ne. Laso thengpi jorlo tangte ko-an anam longji sir? Jorlo te market rate koson hala ene. Laso approximate le, exact amount kali. 20000 bak longji ke di la jorlo tangte. Anke labangso thengpi kenep long ne ko-an apor long ne? Ajo along ne pelo ma hala chinine monit atum ta nangkangvei atum do ma do tahai bon pu, do tahai bon pu monit atum nangjo pangthang do, pangthang letlo. Adap adap. Baji 4 achitim, baji 6 kathe.